Na mashāmala, ina rilāk eina chukmaja kahai chi? Ina achālakhawui eina machuk kahai, arui rāshok khangasakna kaja, ngaziplāk eina ngavei kahai keinungbing ngayāng ngasakra. Second Wungnaobing, kapi kasang 19, tuichā 25. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Yaruili legal awor chishut khami kala mipokbingwui mashunli katom khami Society for Indigenous Culture and Environment na Phalangli seminar rungmihaira. 2024 Lok Sabha election polling phase kakathuma aja constituencies 93 na vote sangra. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Yaruili legal awor chishut khami kala mipokbingwui mashunli katom khami sāda, Phalang eina ringnai ramnaobingwui vang Society for Indigenous Culture and Environment, SICE na seminar makhok mihaira. Awareness seminar chi Hanga Wungnaowui pangshap kala ot ngarut kachi tuikuili rinda, aya Phalang Village Community Hall li rungmiya. Angarān angayei chili khaung phangāna sharuk kakhui samphanga. Seminar chili Manipur High Court Senior Advocate, IT Commission for Scheduled Tribe wui Chairman Daniel Ramsen na Chief or Headman bingwui mashun la ot ngarunbing, Hill Areas of Manipur wui Village Authority Act athishurda leida khalei maram pheichitheiya. Headman wui tungli mihaida khalei pangshap, lam, kharar ngahong kala rākasā maram zangda apong atateidawui shiyan chikan regulate sākapai maramli hāngchitheiya. Village Authority Act wui azingli ngalāngphei kapai apong khuirā kapai mathālāk eina leida lei kaji Ramsen na hāngchitheida Act chiwui azingli mashun leida khalei mathāda singkhuiakha, khanuithot ngalei kateili ngalāng kapheiwui darkar suitā meihaora kaji kasat sanga. Khaungbingna ningrin hakda zatvā khavai kakathong eina ngasoda, tuitak katāli shanao mayarnao makhai khavai, yarui maramli shanao sanna lungsanmei sharuk khui khavai Senior Advocate china kasat sanga. Angarān angayei chili SICE Chairman LM Thanmi Shimray na thanmei sā kala Phalang Baptist Church Pastor na haokaphok seihā sāmiya. Session wui thili ramnaobingna chānphei kasā khangasan atamla samphanga, kala ainwui azingli mipokbingwui mashun leida khalei mapung phāda singkhui khavai zatvāki kachiwui vangla Pastor H Kota na thānda seihā kasā eina kupsanga. 2024 Lok Sabha election polling phase kakathuma aja sāra. Polling chi Lok Sabha constituencies 93 state and union territories 11li sāra. Phase kakathuma hili candidate 1351 nganingda leida Election Commission na hānga. Rida langjin sāhai kasāli constituencies 94, state and union territories 12na aja vote sangra da leisai. Kha Gujarat vak Surat wui seat BJP na unopposed eina yuihaowa. Jammu and Kashmir wui Anantnag Rajouri seat wui polling la kharam May 25 li kasei vāhaowa. Lākavak Madhya Pradesh wui Betul seat poll phase kakhaneli sāra da leikasā ngachida vote aja sangkida lei. Phase khare khaying tarik 19 thangwui polling li candidate 1685 nganing, kala phase kakhane khaying 26, 26 thang candidate 1198na contest sāya ji. Ajawui polling li Assam wui assembly constituencies matila zangda lei. Manipur worshim ngachaili CISCE New Delhi wui azingli kazang akhamang chi Patkai Christian Academy wui class 10 and 12 result mathālāk eina shokhaira. Shangshak Changra phungli khalei worshim chiwui class 10 and 12 katamnao saikorana porikha pass kasā samphang kahai principal na ringkaphā pao mishoka. Worshim chiwui pao athishurda class 12 arts kala science li katamnao saikorana first division li kazang samphanga. Kala chiwui ngachaili subject chishatli letter mark, la subject kathumli star mark samphanga ji. Class 10 li katamnao 91% na first division, subject 14li letter mark, kala subject akhali star mark samkaphangla zanga. Worshim chiwui Principal Dr. Roviso Mirzana katamnaobingli congratulate sāda, zatvāki kaji shongzali phāmeikap kaji salam mihaira. Achahon mathangwui zingshat china shim sākakhayang mang maningla mi kathila shokhaira. Kakching shong Langpar Dakzeda zingkum 45 lui khavānao akha thihaowa. Bishnupur shongla mi katei akhali saklāk eina sāthuihaowa ji. Officials na aya phongmikahai athishurda, mawon sākahai chi Huitron Nilakanta hoda Yangtong Awang Leikai Kakchingwui mina. Huitromna awui luili ot sāda leilakha ngashun pung 1:30li Langparna Dakzeda apam chili ngalāngda thikahaina ji. Awui preiva zingkum 40 Romila la agaharali ngasoda lui chili ot sākasāna. Alila zakshida sāthuihaowa ji. Bishnupur shongla zingkum 53 Basan Singh kaho Lorembam Maning Leikaiwui mi akha chithāda Langpar katakli zakshida sāthuihaowa. Ala mathang ngazin pung 4:30li lui ot sākasāna. Ithumna theipai, achā kachāng tarik 11 tangla Delem Suraj kaho zingkum 11naoli Langpar Dakzeda thihaowa. Kalashat chi RIMS ngalem Agriculture Quarter, Imphal West District li kashokna. Imphal Tampak Vak Unshimuina sāthuikahaibingwui vang organization akhana relief camp ngaranmihaira. Aninao pao thākha, Imphal Tampakli shimlak 500 kadali sāthuida ngayin khavai mathāda makhalei samphanga. All Round Development Organization, ARDO na khangachon sāda Keirao Makting Makha Leikai, Imphal East li camp semmihaira. ARDO Chief Advisor M.I. Khan na kahāng, sāthuikahai shimlak 500wui ngachaili 800va khangachon darkar sāshun eina lei. ARDO na semkhami temporary camp chili aya ngathor pao samkaphang eina tangda mi 50da kada ngayinkhuida lei. Unshimuina sāthuikahaibingli administration na thakta yangsangmi khavai Khan na ngakaohaira. Bishnupur District li khutlā yur ngatateida thumai kasā security force na phākhuihaira. Khutlai chi Aimol eina Irengbam Maning Khaung ngalemli khalei mashichinluiki kaji camp kakhaneli leikasāna da aya official pao shoka. State kala Centre wui security force na ngarumda mathang phākakhui khutlaibing chi carbine akha, magazine khani, 9 mm pistol magazine zangda akha, 36 HE grenade live, 50 round live ammunition, improvised explosive device, IED, PEK stick phangā, SLR tube launcher tharuk, 75 detonator akha, 36 hand grenade arming ring chishat, ballistic cartridge khani, tear shell akha, C90 MK3 grenade akha, 80 grenade MK1 WP, Packard strip akha, walkie-talkie khani, charger akha zanga. Khutlaibing chi Nambol Police Station li misanghaira. Aruihon zingshat thongyangna sāzada khaleiwui vang Manipurwui worshimbing aya eina aja shuti sādalei. Mathang thei zangda zingshat lungli apam ngatateidali sāzi kahai theida katamnaobingwui safety wui vang worshim saikora shungra kaji Education Department na chizi khami shoka. Shuti chi aja tarik 7 eina tangda kaji hāngda Zonal Education Officer bingna sāran sākhavai School Education Director na pao mishoka. Laa kavak 7 zingrot theikatāli shim sāzi kahaibing repair sāki kachi darkar khalei theida roofing materials aman henda mayorkhavai District Authority na saklāk kahai chizi khami shokhaira. Shim repair sāki kachi matailāk eina sāzi kahai kachungali korngui shinki kachi sāthuda CGI sheet lei kasānaobingna henda tongza kakhui mangasākhavai District Authority na measure khuihaira. Imphal West vak Deputy Commissioner na chizi khami athishurda kachangkhat darkar kasābing china roofing materials samphangrarkhavai korngui otur khayor dukan saikora shuti thangla mathangla shomilu jihaira. Athumwui khalei stock information la chithei phalungra kala aman chi khaying kachāngwui tarik 30 thang leikasāwui eina mahen meipaimara. Sāpaiakha chili suitāmida yormilu jihaira. Roofing material atang eina hiyāyā khalo mamayāmara. Aruihonwui theila inchimui na sāzi kahaibingwui vang khakshokmida khayor ngasāra da chizi miya. Bishnupur shongla chithāda Deputy Commissioner wui shong eina chizi khami shokda Kalashatiwui alungli roofing material matailāk eina CGI sheet aman henmida khayor mamayāmara da hāngmathinhaira. Manipur rot khamarat alungli shim shimān kahai la shim chihoda apam kateili ngayin zatda khalei displaced shimkhurbingwui vang kashina khawui vang mang maningla permanent house ngarānmiakha phāra kaji Manipur Governor Anusuiya Uikey na hānghaira. Athumwui vang sorkarna permanent housing solution khuirākhami darkar sāya da Governor na hānga. Uikey na kahāng, resettlement wui vang thakmeida ot sākhavai Chief Minister N Biren Singh li hānghaira. Displaced shimkhurbingwui vang sorkarna sāmida khalei naoshinaobingwui katam kashi kala health support zangda yangmida khaleiwui vang Governor na sorkarli mayākhangai phongshoka. State li normalcy khuirākhavai maram Governor china CM Biren li ngasanhaira. Rot khamarat apam kaikhali shoksālala Manipur wui angaret mathāsanghaira da Governor Uikey na hānga. Kaponga chingri kahai khuirākhavai camp li leida khaleibingwui vang makum makailāk kahai khangarān yekshok phalungra. Pongki kachi stability khuirākhavai sāphalungra da Governor Uikey na hāngsanga. Indo-Myanmar leiret ngavei phinra da khaleili makhamayā ngavaoluishitda Mizoram shong Zo Reunification Organization, ZORO na rally ngahothaira. Central sorkarna tuitakta kahai India-Myanmar border fencing sāra kachi kala Free Movement Regime, FMR, maleingasakki kachi chili makhamayā chitheida ZORO na ajawui tarik 16 thang rally ngahothaira. Sorkarwui pheikar chi Zonaobingli ngazanmei khangasakna da Zo Reunification Organization na rally chi Myanmar border pamli sāra ji. ZORO na rally chi ngavaoda India kala Myanmar wui mibingnala katommi khavai ngahothaira. FMR tangkhami kala border fencing sāra kachili makhamayā hi Mizoram shong ngavaora shummaira. Marun kachāngla Vanapa Hall premises Aizawl City li NGO Coordinating Committee, NGOCC na thānda Centre sorkarwui tuitak chili makhamayā phongshoka. Demonstration chili protester tarākhana border fencing maningchāngmana kachi hāngchitheiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Yaruili legal awor chishut khami kala mipokbingwui mashunli katom khami Society for Indigenous Culture and Environment na Phalangli seminar rungmihaira. 2024 Lok Sabha election polling phase kakathuma aja constituencies 93 na vote zangra. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.